Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, иалаҳкааз атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: амҩатә машәырқәа еиҵахеит. Асовет Еидгыла афырхаҵа Уарлам Габлиа исахьа Тамшьтәи ашкол аҭӡы ианырҵеит. Аԥсуа бызшәа акурсқәа Гагра. 70 шықәса ихыҵит Александр Страничкин. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Мцҳәашьа ыҟам, Аҟәа инаркны Ԥсоунӡа ареспубликатә мҩаду аҟны ишьақәыргылоу афото-видео ҭыхгақәа 23 ирыбзоураны амҩатә машәырқәа еиҵахеит. Ареспубликатә мҩаду аҟны ашәарҭадара алыршареи аԥсыҭбара аиҵатәреи хықәкыс ишьҭыхны аҭыхгақәа раахәаразы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи аԥара азоужьын. Нас изеиԥшроузеи ацклаԥшра ҷыда ахьышьақәыргылоу ареспубликатә мҩаду ахәҭаҿы амашьына рныҟәцара акультура? Иалыршахама мыцхәы иццакуа раанкылара? Аҭак анаҩстәи анҵамҭаҿы. Амашьына рныҟәцаҩцәа зықәныҟәалар акәу аԥҟарақәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Дара зегьы амҩақәа рҿы ашәарҭадара алыршара шьаҭас ирымоуп. Аха лассы-лассы урҭ еиларгоит аԥсҟы зку. Аԥсуаа рзы амҩатә трагедиақәа ахьаа ду зцу темоуп. Зхыԥхьаӡара маҷу ҳмилаҭ амҩақәа рҿы ацәыӡ ду аиухьеит. Ҳтәыла амҩадуқәа рҿы амашьына рныҟәцаҩцәа ирымоу аилагарақәа шьақәнаргылоит афото-видео ҭыхга. Анаҩс ахараԥса шрыду аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа амыруга ҷыда иднарбоит. Хәымш рыҩныҵҟа азин имоуп ишәара аштраф абжа. Хәымш рышьҭахь аштраф имшәар, ахараԥса ҳахоит. Насгьы 10 мш имоуп. 10 мш рышьҭахь аштраф имшәар, ушьҭа аинспектор данааникылогьы апротокол рыҩуеит. Уи ашьҭахь идокументқәа имырхуеит, иаанрыжьуеит ара, нас инишәуагьы аштраф уи аамышьҭахь идокументқәа игар ҟалоит. Амҩаҿы аԥҟарақәа реилагара ҭызхуа акамерақәа ахьышьақәыргылоу аҭыԥқәа рҿы урҭ шыҟоу амашьына рныҟәцаҩ иҵазҳәо адыргақәа кнаҳауп, аха убас шакәугьы азин еилагарақәа рацәоуп. Азин еилага ахьыҟаиҵалакгьы, иаҳҳәап, Гәдоуҭа араион иҟаиҵар, ҳара ҳпост данавсо, абра Бжьардуга игылоу иаҳәар, имашьына аномер, ҳаинспектор дааникылоит, ҳара иаҳҭоит постановление. Ахараԥсара иршәарц анырҭаху абра ҳазкыдуп атерминал, убра инеины иршәоит, нас ачек раҳҭоит ишыршәыз аштраф. Изымдыруа аинспекторцәа рыцхраауеит. Азин еилыргаҩцәа рацәоуп. Ҽнак ала инаҳҵо ыҟоуп 70, 50. Иахьа ишәаны дцаны уаҵәы еиҭах дҳақәшәар ауеит, убысгьы ианалогьы ыҟоуп. Амашьына аԥсҟы анааныркылалак инаркны, рыԥсҭазаареи егьырҭ апассаџьырцәа рыԥсҭазаареи рзы аҭакԥхықәра шрыду Аԥсны жәлар рыхдырраҿы еснагь иҟазарц, ҳтәыла анапхгара акамерақәа рышьақәыргыларазы аӡбамҭа рыдыркылеит. Уажәазы зҭыхратә ҩаӡара ҳараку акамерақәа 23 Аҟәа инаркны Ԥсоунӡа русура ахацдыркхьеит. Абарҭ амҩатә машәырқәа еиҳа лассы-лассы иахьаалоз рҭыԥқәа рҿоуп иахьықәҳаргылаз. Иаҳҳәар ҳалшоит, убарҭ аҭыԥқәа рҿы иахьықәҳаргылаз амашьынаныҟәцаҩцәа рныҟәашьа еиҳа идырҽеит. Урҭ аҭыԥқәа рҿы иахьааз амҩатә машәырқәа абри аскоростной режим ҳәа изышьҭоу аԥҟарақәа иацныҟәоит. Уи иубаратәы ыҟоуп, иара ҳара ҳастатистика ҳамыхәаԥшуеи, ҳазҿлымҳауп, даара илаҟәуеит. Уи иаанагаӡом ҳара ҳусура еиҭа иаанаҳкылоит ҳәа, 10 мшқәа шааилгалак, Аҟәантәи Тҟәарчал аповоротынӡа акамерақәа иааганы иҟоу аҿыцқәа уаагьы ақәыргылара ҳалагоит, аҭыԥқәа алхны иҟаҳҵахьеит. 15 цо аҟара ықәҳаргылоит уи аганахь. Уахьгьы ицогьы, арахь иаауагьы ҭнахуеит. Уи иара аццакрадагьы, абри амҩа аԥҟара, абри ацәаҳәа нахыҵлак, амҩатә машәырқәа зыхҟьо еиҳараӡак абарҭ обгонқәа анаҟарҵо ҳәа, аԥҟарақәа еилазгароуп. Иара убри адагьы, аԥсҟы зку, аԥсҟы анику, ҭелла ацәажәара, иара убри адагьы, амашьына иамоу амаҟа амӷаҵара. Убарҭ зегьы ианнаҵоит иара убри акамера. Амҩатә зинеилагарақәа рзы амашьына рныҟәцаҩцәа иршәу ахараԥса аҳәынҭқарратә биуџьет иаланагалоит. Абри аԥара иршәу зегьы ҳауаажәлар аԥҟарақәа еилазгаз Аԥсны абиуџьет ахьоуп убри аԥара ахьцо. Иҳамоу акамерақәа зегьы иқәгылоу, ҳара ҳусура, Министерство внутренних дел, абаланс иқәгылоуп абарҭ акамерақәа зегьы. Иаанагоит, иршәу аԥара зегьы абиуџьет ахьоуп Аԥснахьы иахьцо. 10 мш инареиҳауп урҭ акамерақәа аус руеижьҭеи, иахьатәи аамҭазы 2000 инареиҳауп аԥҟарақәа еилазгаз, иаанаҳкылахьоу аштрафқәа зшәахьоу. Ԥаран иуҳәозар, миллион инареиҳауп 10 мш иалагӡаны аштраф зшәахьоу. 2025, ианвар, февраль мзқәа рзы амҩатә машәырқәа даара имаҷхеит, иҭахақәаз рганахьала аӡәгьы дҭамхаӡеит. Абас ала, амҩатә трагедиақәа рыԥырҟәааразы аҳәынҭқарра аганахьала ашьаҿа ӷәӷәа ҟаҵоуп, амашьынарныҟәцаҩцәагьы уи хшыҩзышьҭра арҭароуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз аиааира 80 шықәса ахыҵра аламҭалазы ареспублика ахи аҵыхәеи аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаауп. Урҭ аибашьра иалахәыз афырхацәа рыхьӡ анаунагӡатәра хықәкыс ирымоуп. Аԥсны ашколқәа рыхәҭак рҿы аибашьра атематикала асахьақәа ҭырхуеит. Уи алыршахеит Аԥсны аҵара аминистрреи Урыстәыла аҳәынҭқарра ахада игрантқәа рфонди русура иабзоураны. Убас Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Тамшьтәи абжьаратә школ аҭыӡқәа руак Асовет Еидгыла афырхаҵа Уарлам Алықьса-иԥа Габлиа исахьа анырҵеит. 1941 шықәсазы аибашьра ду ианалагоз, аԥхьаҟа Асовет Еидгыла ҳәа ахьӡ ҳаракы зыхҵаз Уарлам Габлиа 19 шықәса ихыҵуан. Аус иуан ақыҭаҿтәи асовнхараҿы, далан акоммунисттә партиа. Иара дыруаӡәкхеит еибашьра ицаз 200-ҩык Тамшьаа рыҷкәынцәа. Урҭ рахьтә аибашьра адәаҟны фырхаҵарыла иҭахеит, мамзаргьы хабарда ибжьаӡит 70-ҩык. Аибашьҩы қәыԥш Уарлам Габлиа раԥхьа деибашьуан Мрагыларатәи, анаҩс Аахыҵ Кавказтәи, Ахԥатәи, Аԥшьбатәи, Украинатәи афронтқәа рҟны. Хәажәкырамза анҵәамҭазы 1945 шықәсазы Уарлам Алықьса-иԥа напхгара зиҭоз амина аршәгақәа ргәыԥ архәҭа хадақәа ирҟәыҭханы Венгриа Естергом ақалақь азааигәара ахырӷәӷәарҭа ааннакылеит. Мышқәак ирылагӡаны асержант еиҳабы Уарлам Габлиа исолдаҭцәагьы иаргьы ирылшеит акәылӡтәы техника рхы иархәаны анемеццәа имҩаԥыргоз ажәыларақәа 18 раанкылара. Убри аан иҭархан 147-ҩык аӷа исолдаҭцәеи иофицарцәеи, урҭ рахьтә 19-ҩык Уарлам Габлиа хаҭала иҭаирхеит. Ахәра шимазгьы, аибашьра адәы аанмыжькәа иҿаԥхьа иқәгылаз адҵа аҵыхәтәанынӡа инаигӡеит. Лаҵарамза 15 1946 шықәсазы Асовет Еидгыла иреиҳаӡоу Асовет ақәҵарауаа Уарлам Алықьса-иԥа Габлиа Асовет Еидгыла Афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы ихҵан. Ианашьан еиуеиԥшым аорденқәеи амедалқәеи. Аибашьра ду аҟны игаз аиааира аламҭалазы Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин игрантқәа рфонд иабзоураны имҩаԥысуа акциа иалагӡаны азеиԥштә ҵараиурҭақәа жәпак рҟны аибашьра атематикала амуралқәа ҭырхуеит. Ҳәарас иаҭахузеи, Тамшьтәи абжьаратә школ арҵаҩцәа еиԥхьхәыцрада ирыӡбеит рышкол аҟны исахьа анызарц рқыҭа иалиааз аҵеи хьӡырҳәага Уарлам Габлиа. Иара дҭыхуп аԥсуа милаҭтә маҭәа ишәҵаны. Арҵаҩцәа ражәақәа рыла, уи символра ауеит афашизм аԥсуа жәлар зегьы шаҿагылаз. Еиуеиԥшым авариантқәа ҳадыргалеит, аха ҳара иалаҳхит гәыҩбарак ҟамҵакәа Варлам Алықьса-иԥа Габлиа исахьа анаҳҵарц, избан акәзар, Тамшь ақыҭа иалиааз иоуп, Аԥсны Асовет Еидгыла Афырхаҵа ду ҳәа ахьӡ ихын. Варлам Габлиа ифотосахьақәа акымкәа-ҩбамкәа иҳаман, аха зегь раԥхьа инаргылан иалаҳхит аԥсуа маҭәа, аԥсуа милаҭ маҭәа ишәҵаны. Убри ала ҳара иаҳарбарц ҳҭахын, ахәыҷқәагьы ирызнаҳгарц ҳҭахын аԥсуа жәлар афашист ишиҿагылаз. Иахьатәи аамҭазы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Тамшьтәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 80-ҩык ашкол хәыҷқәа. Дара ибзиаӡаны ирдыруеит рқыҭа иалиааз афырхаҵа инысымҩа. Иҭырҵаахьеит Уарлам Алықьса-иԥа иеибашьратә мҩа. Ҳәарас иаҭахузеи, Асовет Еидгыла Афырхаҵа ргәы иуадууп. Диит аԥҵара 12 1902 шықәсазы Тамшь ақыҭан, анхаҩы иҭаацәараҿы. Дшыхәыҷыз нахыс аҽыбӷаҟазара бзиа ибон. Иара иман абжьаратә ҵара, 1930 шықәсқәа инаркны Тамшьтәи асовхоз аҿы аусура далагеит. Акоммунист партиаҿ далан 1942 шықәсқәа инаркны. Сара даараӡа гәахәара дурас исымоуп Варлам Алықьса-иԥа Габлиа ари қыҭа Тамшь дахьалҵыз. Ҳара арҵаҩцәа иҭоурыхқәа ҳзеиҭарҳәоит, ихьӡ ахаангьы иаҳхашҭӡом, ихьӡ ҳарӡӡом. Варлам Алықьса-иԥа Габлиа иеиԥш иҟаз афырхацәа ракәмызҭгьы, иахьатәи ҳҭоурых даҽа хырхарҭак аиур алшон. Ас еиԥш иҟаз агәымшәақәа ҿырԥштәыс ирыман Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан еиԥхьхәыцрада абџьар иаҵагылаз аӡәырҩы. Дара ргәалашәара еснагь еицакра амамкәа иаанхоит. Алиас Қәарсаиа, Нарсоу Ҵулукиа, ҷыдала адырраҭара «Сабшала» азы. Гагра араион Ахадара аԥсуа бызшәа аиқәырхареи аҿиареи рзы аҳәынҭқарратә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны, мшаԥымза 1 инаркны хәыда-ԥсада аԥсуа бызшәа аҵаразы акурсқәа рымҩаԥгара иалагеит. Аԥсуаа рыда уахь иныҟәоит аурысцәа, ашәамахьцәа, Даӷьысҭанынтәи иааз азыӡырҩцәа. Гәац-ԥыҳәарыла аԥсуа бызшәа аҵара згәы иҭоу дрыҿцәажәеит Сариа Кәарцхиаԥҳа. Сара исыхьӡуп Анна. Анна? Сара исыхьӡуп Лука. Лука, ибзиоуп даараӡа. Уара иухьӡи? Сара исыхьӡуп Самсон Анзор-иԥа. Самсон Демирџь-иԥа қәҿиарала дырхысит 2017 шықәса раахыс Гагра ақалақь аҿы имҩаԥысуа аҳәынҭқарратә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥсуа бызшәа аҵаразы акурсқәа. Иара ихатәы бызшәа еиликаауан, аха ацәажәара ицәыцәгьан. Иахьазы Самсон аԥсуа бызшәа бзианы изыцааиуа дыруаӡәкуп. Ус шакәугьы, ибызшәа еиҳа ирӷәӷәарц азы иара иӡбеит акурсқәа дырхысырц еиҭа. Раԥхьа сҳәарц сҭахуп, сара даара сгәы блуеит, даара бзиа избоит аԥсуа бызшәа аҵара. Саныхәыҷыз инаркны уажәраанӡа ааигәа сара акымзарак сыздырӡомызт ԥсышәала, сцәажәаӡомызт аҩныҟа, уигьы, уагьы ҳцәажәаӡомызт, амала уажәы акурсқәа ԥшьышықәса раамышьҭахь акурсқәа Гагра ахадараҿы аус зуа ауааԥсыра имҩаԥысуан акурсқәа, саргьы уа салахәын. Сара аҵара салагеит Инна Рауль-иԥҳа лыбзоурала, сара иахьатәи амш аԥсуа бызшәа исҵеит. Ну, аҷҷаҳәа сцәажәаӡом, амала исҳәарц исҭаху исҳәоит. Ҩаԥхьа акурсқәа еиҿкаауп Чамагәуа ихьыӡ зху Гагратәи актәи абжьаратә школ ахыбраҟны, мчыбжьык ахь ҩынтә, ашәахьеи ахашеи. Ҩ-гәыԥк иааизакны 3 сааҭк Диана Шамԥҳаи, Альдона Жьиԥҳаи, Адгәыр Шьынқәбеи рметодикала аԥсуа бызшәа ашьаҭатә курсқәа ирхысуеит. Урҭ мҩаԥылгоит арҵаҩы Инна Бенделиани. Ҳара иахьа дырҩегьых ҳацҳаркуеит, аԥшьбатәи асезон ҳҳәар ауеит, аԥсуа бызшәа акурсқәа Гагра ақалақь аҿы. Ҳара аԥхьа 2017 шықәса рзы ҳаналагаз аахыс акурсқәа ирҭаахьеит 30-ҩык рҟынӡа азыӡырҩцәа. Урҭ рахьтә асертификатқәа аԥхьаӡа 2018 шықәса рзы иалгаз ираҳҭеит 12 сертификат. Уи нахыс абри ахыркәшамҭа аамҭа азыҳәан зны ковид чмазара ҳахьӡон, зны аполитикатә ҭагылазаашьа ҳԥырхагахон, иалгон азыӡырҩцәа, аха асертификатқәа нырмоузгьы ыҟан. Иахьа даҽакы, егьырҭ акурсқәа рахь ҳанымҩахыҵуаз рхыԥхьаӡара маҷын аҭааҩцәа, уи хәыҷык ҳгәы иахьнашьуан, аха иахьа сахьахәаԥшуа, 50-ҩык инареиҳаны ари акурсқәа рахь имҩахыҵит. Араҟа сгәы иаанагоит, ас еиԥш агәаԥхара зыҟалаз уаанӡа иаҭаауаз, иҟарҵоз аӡыргара акәу, иара аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳәа убри аилкаара рыхдырраҿы инеиу исыздырӡом, аха даара сгәы иахәоит хәыҷи-дуи иахьа 40-ҩык инареиҳаны акурсқәа рахь иахьымҩахыҵыз. 230 сааҭ рзыԥҵәоуп фымз имҩаԥысло акурсқәа. Аԥсуаа рыда акурсқәа рахь иныҟәоит аурысцәа, ашәамахьцәа, Даӷьсҭанынтәи иааз азыӡырҩцәа. Инна Бенделиани лзы ихымԥадатәиу абызшәа дырҵара адагьы аԥсуа идунеи иалаԥшырц ауп. Скажем так, необходимо получить хотя бы первоначальное какое-то образование, потому что кроме «здравствуйте», «до свидания» с неправильным выговором слов я не считаю правильным общаться так с местными. Поэтому для меня это очень важное, перспективное занятие. Я искал несколько, скажем так, лет уже, где бы поднять квалификацию свою по поводу абхазского языка, и ничего нормального я не нашёл. И здесь, в телеграм-канале, я увидел объявление о бесплатном наборе на курсы абхазского языка. На сегодняшний день, проведя 30 минут занятия, я уже понял, как правильно сказать. Сара исыхьӡу Александр. Сегодня я выучил на абхазском языке. И это только начало. Акурсқәа ирхысырц рыӡбеит аԥсуа ҭаацәара иалалаз атәым жәларқәа рҟынтәи аҭыԥҳацәа. Диана Кубанова аҟарач ҭыԥҳауп. Ахәыҷы ан лбызшәалоуп дышцәажәо рҳәоит. Сара аԥсуа ҭаацәара салалазар, ихымԥадатәиу схәыҷы раԥхьаӡа инаргыланы ихатәы бызшәа ирҵароуп ҳәа лыԥхьаӡоит Диана. Схәыҷы иҵарц азы сара издыруазароуп, лҳәоит лара. Абхазский язык я решила изучать из-за того, что я попала в абхазскую семью, и у меня уже есть ребёнок, и я хочу, чтобы в дальнейшем он владел своим родным языком. И то, что я являюсь другой национальности, для него это не было каким-то препятствием либо преградой, чтобы я могла с ним спокойно разговаривать и даже в школе могла бы ему помогать. Также я бы хотела знать родной язык своего супруга, чтобы изучать историю на абхазском языке, также читать литературу на родном языке своей новой семьи. Акурсқәа ирҭаауеит еиуеиԥшым ақәратә категориа иаҵанакуа ауааԥсыра. Дара аауеит Гәдоуҭантәи, Калдахәарантәи, Пицундантәи, Цандрыԥшьынтәи. Еиҳарак азыӡырҩцәа Гаграа роуп. Ҳацәымаашьап ҳхатәы бызшәа аҵара, уимоу, атәым жәлар ишьҭыркаауеит гәацԥыҳәарала. Иаҳхаҳмыршҭыроуп хатәы бызшәада ажәлар рхаҿра аиқәырхара шалымшо. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Музафар Астанов, ҷыдала «Сабшалазы». Мшаԥы 5 рзы 70 шықәса ихыҵит аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономикатә теориа акафедра адоцент, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьо Александр Виктор-иԥа Страничкин. Иара ҩынтә Аԥсны Жәлар Реизара адепутат имаҵзура ныҟәигахьеит, абиуџьети аекономикатә политикеи рхеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс, убасгьы Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩс аус иухьеит. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩс дыҟан. 2012 шықәсазы Александр Виктор-иԥа Аԥсны Русская община еиҳабыс далырхит. 2023 шықәса рзы ҳтәыла ауаажәларратә палата аилазаара ҿыц далалеит. Александр Страничкин анаукатә кьыԥхьымҭақәа имоуп, аекономикатә теориазы арҵага шәҟәқәа равторцәа дыруаӡәкуп. Дрылахәын 50 инарзынаԥшуа азакәан апроектқәеи анормативтә документқәеи аус рыдулара. Жәларбжьаратәи аконференциақәа жәпакы ихы рылаирхәхьеит. Александр Виктор-иԥа Аԥсны иреиҳаӡоу ашкол зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Аԥсны Жәлар Реизара аҳаҭыртә бӷьыц ианашьоуп. Уи инаҷыданы, Приднестровиатәи Молдавиатәи ареспублика ҳаҭыр зқәу иорден ианашьоуп. Аиубилиар изеиӷьаҳшьоит агәабзиара ӷәӷәа, ақәра-нҵыра рацәа, инапы злаку аусқәа рҿы аманшәалара. Ишәгәалаҳаршәоит акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» Дамеи Кәыҷбериа изы аԥара аизгара ишацнаҵо. Аҷкәын 10 шықәса ихыҵуеит, иара агенетикатә чымазара имоуп, ибаҩқәа ишахәҭоу еиԥш еизҳаӡом. Дамеи хара имгакәа Урыстәыла ахәышәтәырҭаҿы аԥҟарақәа изыҟарҵароуп, уи азы 3 320 000 мааҭ аԥара еизгатәуп. Уажәазы 450 000 инареиҳаны афонд иахырыԥхьаӡалахьеит, иҵегьы 2 800 000 инарзынаԥшуа еизгатәуп. Аҷкәын ихәышәтәра ахә ахшәаара аҭаацәа рхала рымч ақәхаӡом. Шәааи, иааҳарԥшып агәыразра, досу излаҳалшо ала ҳлагала ҟаҳҵап Дамеи игәабзиара аиҭашьақәыргылараҿы. Аиааира аестафета Очамчыра иаднакылеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз рбаҟа аҿаԥхьа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Очамчыра араион ахадара, аруаа, ақалақь ауааԥсыра, асасцәа. Аибашьра дуӡӡа иалагаз афашистцәа СССР ианақәлаз иамуит ҳа ҳҟынӡагьы имааир. Марухский перевал, Северный Кавказ, зегьы иааины иқәхеит анемеццәа. Аха ҳаԥсуа жәлар Тҟәарчал инаркны, Очамчыра, аԥсуаа зегьы еиҿагыланы арахь Аԥсны далалартә иҟарымҵеит. Абри азы ҳаҷкәынцәагьы рхы ақәырҵеит. зегьы иаҳзеиԥшыз усын аибашьра ицоз 51-23 шықәса рзы. Иахьа ҳаҷкәынцәагьы Украина иаҿагыланы еибашьуеит. Ԥыҭҩык ҭахагәышьеит, аха убырҭ иаанхаз еибга-еизҩыда аҩныҟа игьежьуа абзиара рзыҟалааит. Анаҩс акультура аҩнаҿы аныҳәатә концерт мҩаԥган. Жәларбжьаратәи «Арра патриот» акциа иалагеит жәабран 2 рзы Бресттәи абааш аҟынтәи. Аиааира асимвол иааиуа амшқәа рзы Тҟәарчали Гали иргоит, мшаԥы 8 рзы Урыстәылаҟа ирырҭоит. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Сара, Амра Зарандиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, даҽаџьара ииашәымган.